Nye ŋkeke tɔxɛ aɖe le Tsokome si ke le Weija afia. Ta ne miakpɔe akɔtsa nuya trupewoa wonɔ enutsayi ɖem alo modzaka ɖem le afia. Gaka nye Human Immunization Day le afi ya. Ta eƒe azã ɖum wole le Tsokome.